Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, March 25 ya shani sawk tam da lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana dang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung ginra, Shwegu ginwang, Manwin makau kaw March 25 ya shana de, hkying 1 manit 30 aten hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen shamu shamawt jinglau wa ai kaw, KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hte hkrum katut ai kawn, ang katut gasat poi byin wa ai masa re lam sagawn chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, shana de hkying 3 manit 30 PM aten daram kaw nna, Myitkyina kawn rawt wa ai Myen hpyen gumshem dap a jet fighter lahkawng, Manwin hpunggi jawng mayan, Sita Simule mayan hte Winwa mayan hkan nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai lam ni mung nga ai re hpe shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 10 hte Hkamaya 602 dap na pawng hpawm hpyen hpung n-gun latsa jan gaw, Shwegu maga kaw na hpyen hpung masum garan nhtawm lai wa sai lahkawng masum ya kawn shamu shamawt nga hkawm ai majaw, KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hkap gap gasat ai kawn gasat poi matup manoi byin ai re. March 24 ya shani hta mung, Nyet Tata mayan hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga nna, dai gasat gala hta Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala machyi hkrum ai lam ni nga ai re hpe matut chye lu ai. Sumpraw Ginwang Ginjaw Mai Ja Yang Muklung kata kaw, hpaji sharin hkam la nga ai daksu jawng ma ni pawng hpawm nna March 25 ya jahpawt daw hta, Muklung kata masha hkawm sa hkawm wa law ai shara ni hta masa hta jasan jaseng ai lam galaw ai re. Mai Ja Yang Muklung kata masha law law hkawm sa hkring sa pyaw chye ai shara ni rai nga ai, Loi Dawng Bum hte makau grup yin shara ni, mare lawk lam kaba pai hkra ni hta maza hta san seng ai lam ni galaw nga ai re. Makau grup yin san seng ai hta, myit simsa ai hte hkawm sa hkring sa chye lu na matu, jawng ma ni kaw nna san seng ai lam hpe galaw nga ai rai nna, sa du hkawm chye ai ni kaw nna mung maza hpe masat da ai shara hta tawn ya na matu hpyi shawn da ai lam nga ai re. Yin hpe tinang muk gaw maga yang, tinang n tsawra yang gaw, anhte na makau grup yin gaw, i, gade tsawp ndaw ginra rai timung naw, she, ndai maza i ndai hpring jat na grai matsa shabat re ginra langai byin taw na ra ai, i, anhte na Mai Ja Yang gaw, sumra kasi sumsa pyaw ai shara langai re i, dai yang gaw, anhte makau grup yin hpe tsawra makau maga le, anhte ramma nga, kama kaji kaba asak kabang n da ai yawng hkra, i, tinang na maza langai, hpa n re ngu kabai, dai hpa n re ngu dai langai a majaw, maza aw grai bum wa le, i, dai majaw, pau n jin ning ya mu byin ai majaw, anhte hkam ja lam ni kaw mung asu hkra lam ni nga dai re majaw, anhte makau grup yin hpe atsawm na ye, dinghkrai lit la, tinang na maza hpe, tinang la sa hpe dinghkrai lit la na, atsawm makau maga, atsawm tawn ai shara, maza ngu na san da ai shara wa atsawm na tawn da ai na hku i, dai hku tsun htet mayu law. Ndai lamang hpe Mai Ja Yang College jawng, MIED jawng, IELTS jawng hte Law Academy jawng ni hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni pawng hpawm nna galaw ai re. Mai Ja Yang kata hpaji wa du sharin hkam la nga ai jawng ma ni shada grau nna hkau chyap ai lam ni hpe lu na matu hte, tinang a maza hpe tinang nan lit la jasan jaseng chye ai ni tai na matu galaw ai lamang langai re hpe mung chye lu ai. Pudau ginra makau grup yin mare kahtawng ni hkan, ndai laman hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA masat 4 dap dung ni kawn, hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai majaw mare masha ni hkrit tsang nga ma ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithusit ni pawng hpawm hpyen hpung ni a ya aten Pudau ginra Hpakma Lungga kawng kaw dap jung nga taw ai rai nna, hpyen shamu shamawt lam ni galaw wa ai majaw, majan byin wa na masa nga ai lam, dai ginra na lit nga salang langai ya na zawn tsun ai. Ndai maga de gaw, kaga gaw, hpyen masa hte seng ai gaw, majan naw, matut byin na zawn re, masa nga ai. Pudau byu hka kaw na ni, Pyithusit ni pawng hpawm na, Hpakma nga gaw, Hpakma lungsha, lungga kawng, dai mayan hkran nga na. Ya de shanhte grai machyi mat ai majaw, shanhte ahti na tawn da ai majaw, loi mi bai namshang hkyen ai zawn zawn rai, namshang jang gaw anhte hte gaw gasat gala bai byin ra na hku ra, byin wa na hku. Lai wa sai March 14 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni, Sumbra Bum, Gaiwang, Tayang Zup, Maitawng, Suphka mare grup yin hkan gasat gala byin ai hpang kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni Pudau Lungsha Yang mare hte Hpakma mare ni kaw nan dap jung shara jahkrat nga taw ai gaw ya aten du hkra re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni ya na zawn mare kata, mung mare masha ni hpe makawp ningkang shatai nna mare kata kaw nan nga taw ai lam, hpyen n-gun htu jat bang wa ai lam ni galaw nga ai majaw, majan byin wa yang mung mare masha ni numdaw kalang bai hpyen koi yen ra na hpe hkrit tsang nga ma ai re nga nna mung masha ni tsun ai hpe shi saw amun dang madun da ai. World Kachin Congress a ramma hte hpaji shalat komiti kaw na woi awn galaw ai makau grup yin makawp maga hkang zing hpaji jaw sumla hkrung kadun shingjawng lamang hpe myit lawm ai ramma ni shanglawm shingjawng mai ai lam, World Kachin Congress kaw nna March 24 ya shani ndau da ai lam nga ai re. Ndai shingjawng lamang hte seng nna sang lang ai lam hpe WKC Facebook page kaw nan March 25 ya shana daw 15 PM aten hta galaw ai re. Shingjawng shanglawm mayu ai ni hku nna, shingjawng lamang a ga baw rai nga ai asak lamu ga ngu ai ga baw kata sumla hkrung hpe gin shalat shanglawm mai ai rai nna, dai hpaji jaw sumla hkrung gaw law dik minit 8 masat da ai re lam chye lu ai. Anhte a makau grup yin hpe manu shadan makawp maga hkang zing lu na, hpaji machye machyang ni hpe jat wa lu na matu hte, hkrang shala hpaji hte sumla hkrung dem myit lawm ai Wunpawng ramma ni hpe prat jep ai jakrung jakrai ni hpe jai lang ai machye machyang ni shajat ya lu na matu yaw shada ai hte, ndai lamang hpe woi awn galaw nga ai re lam WKC ndau laika hta shalawm da ai re. Shingjawng lamang hta asak bang n masat shanglawm shingjawng mai ai hte, dai hpaji jaw sumla hkrung ni hpe WKC kaw nna May shata 31 ya hpang jahtum hkap la nna, masat langai lahkawng masum lu ai ni hpe shagrau ai lam galaw sa wa na re hpe mung chye lu ai.